Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Marco Dupersoy, kende ta presidente di di Arubox. Boso kuminsá aña trempan. Sí. Ah, kuminsá ku aktividat. Kuantu kuantu pelea ta bai tin? Wèl, awor aki ta hopi trempan ku bisa kuantu pelea ta bai tin. Nos tin nos Kuantu boso ta aim? Nos ta aim pa semper pa dies o diesdos pelea. Pero esei ta dependé riba e atletanan, esei ta dependé riba e ya òf nee di hende di pafó. Nos ta haña. Nos tin dos paisnan di afó ku ta bin. Ku ta? Un ta Kòrsou, i nan semper ta willing pa bin i esaki ta mi ke sa di tres aña, esaki ta di tres dia di betiku i mi ke sa esaki di tres bia nan ta bin, nan ta bini. I pero pa promé bia nos tin e isla hermana di Boneiru ku ta bin tambe. Nos tin dos atleta di Boneiru. Di Boneiru? Si, un ta un heavyweight, otro ta un super heavy. Ken ta bringa ku nan? Nos tin dos. Nos tin esunnan ei geschedule awor, pasobra te e dia di pisamento nada ta Si, si, nan bisa nada ta sigur. Pero awor ki geschedule nos tin Joel Stewart ku ta bringa ku e heavyweight i Luis Carlo. Ok, Luis Carlo, si. Ta bai bringa ku e Super heavy. No, no, sorry. Super heavy ta Joel Stewart. Ok. I e heavyweight ta Luis Carlo. Luis Carlo. Kon ta ku referee? Ah, esei ta un problema ku nos tin. Si, pero boso, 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 boso a prepara algun referee, toch? Nos ta bezig ta preparando un referee pasobra nos tabata tin, bo sa, e, e, abo sa Di dia ma ma drenta, bo bo sa e storia di e di e caminda cruz cu nos a cana na e diferente spa e diferente issuesnan di den e den e deporte di boxeo cu nos tin ariba y door di atleta, coach, location, funding nos no a focus riba e referee. Awor e aña aki eigenlijk ta e aña di e referee cu nos a focus hopi riba nan, referee cu judge. Ken ta ken ta yuda, by the way bo si mi no ta hera Jeff, ku ta boso coach, el a bolbe logra algu internacionalmente dus? Si, el a logra un, el a logra bira un three star coach e nivel rekonosí dor dor di AIBA. Serio? Si, dus esei ta. Kiko kiko ta three star coach? Explika mi. Tin tin. E no mas alto, e nivel di mas alto ku tin? Sí, den e nivel di boxeo sí, den e mundo di boxeo ta e nivel mas alto. Den tur nivel eigenlijk, den deporte eigenlijk, pero ook administratisch tur tin diferente nivel. Tin nivel nacional, den nivel un, tin nivel dos y tin nivel tres. E tres ta mas alto. Tres bo por bisa ta World Championships cu Olympics, Olympische Spelen esei ta nivelnan. Bo ke men, bo ke men nos amigo aki tin chance di bai? No, e ta e ta cualifica pasobra awor ki ki Aiba a haci, Aiba ta e motor bon di boxeo, nan tin dife nan tin requisitonan. Bo no por so zomaar bisa ok mi ta un coach di boxeo y mi ta bin na ban bisa mi mi ta bin en remarke na pa bay manda un coach na Olympische Spelen. Nan lo bisa no, nos ke tin un nivel, nos ke tin un standard y tur eventonan Bo nos ta bai tin Tur loke bo nivelnan. presentá ta di sierto nivel. Korekto. Sierto I taya. si bo ke partisipá, esaki ta pa coachnan, no e atletan, atletan bo nan mester kualifiká, pero si bo ke partisipá na un nivel, bo mester tin e nivel ei. Dus si nos kualifiká dor di trabou duru pa bai bisa ehèmpel Olympische Spelen, despues nos tin un coach lokal ku por bai representá. Si no si Esei bo ta ta un e pais. Esei ta Jeff. Si ta Jeff. Mi ta papia den general pero pa Aruba si ta Jeff. Si un pais y nan no ta word con grandi bo ta si un pais no tin un coach, e selection coach, na e nivel cu nan ta rekeri pa e pa e evento nan no por participa. Televidente laga nos mester un time out cortico asina ki nos bin bek nos ta conversando mas cu Marco Dupersoy, presidente di Arubox. Televidente danki danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Marco Dupersoy di Ar ku ta presidente di Arubox. E peleanan di dia bintisinko di januari di dia Betico. Unda tuma luga? Tuma luga na Centro Deportivo Betico Cruz, Liberador Betico Cruz na Santa Cruz. Kuantu ora ta kuminsá? Ocho or. Por ta tabi shete or, pero ta kuminsá ocho or. Bo ta bai tin algu extra di ei? Hoezo? Un atraccion apart ke kon? Nos ta bezig ainda pasobra e ta dia di Betico dus por y tambe e ta 60 aña di carnaval dus por ta nos ta nos ta wak si nos tin algo entertainment. Awor aki nos no tin nada planea mi no ta bisa cu tin surprise no awor aki nos no tin nada planea pero nos ta buscando pa wak si nos por duna bo sa algo extra pasobra e aña tambe di e periodo cu nos ta awor tambe ta algo hopi special pa Aruba dus nos nos ke corda esey tambe. Cuanto entrada ta? Entrada ta pre-sale. Ta diesinku florin pa tribuna i bintisinko pa ringside. E presale ta wòrdu bendí den Playa na Manuelitos Bar i den San Nicolas na El Gallo Rojo Restaurant. Na porta e ta bira tribuna bintisinko i ringside 35. Esei ta na porta? Si, korekto. Kombiní bo kumpra por adelantá den presale. Si, mi mes. Skapa dies. Ta skapa dies I si bo, i si bo bai ku un date ta skapa binti, si bo si bo bai ku un bo famia ta Ta skapa un par di sènt. Ta skapa un par di sènt, si. Kua kua ta nos muchanan ku nos tin ku bai tende bista di dje? Riba dje. Bista di dje semper tin nobo, e ta e ta Bo tin nobo biaha atrobe? No semper tin, semper nos tin nobo. Esei nos kuminsá bista semper e heavyweight Joel Stewart. E ta e semper ta bringa hopi agresivo, dus semper tin action den su peleanan. Ku nos mester tira bista Luis Carlo, e ta move hopi bon, esei ta e dos internacionalnan enanan, sigur sigur. Nos ta bai tin un di e internacionalnan, bon pa bisa mi ta kòrda ta introduction, internacional, nivel internacional, female. Ken e ta? Nos ta bai tin Shanti, sorry mi a lubida su su fam, di Rudolf. Di Leo's Boxing Gym, Rudolf Wester, ta coach y ta bay contra un juffrouw di Curaçao. No ta dos nobato si, pero e ta e ta un stap, e ta bon, e ta bon, den bon direccion. Un tremendo stap mes mi ta haña. Correcto. Ta great. So e ta boxeo femenino tambe ta creciendo na mundo. Si, e ta creciendo mundialmente, obviamente ultimo olimpiada todo prome biaha nos tabata tene y den e olimpiada tabata tin female boxing y langzaam maar zeker e ta bay crece. Sigur, sigur. I na Aruba, di mes, si tin gana i tin gana. Nan ta usa headgear? Si, korekto. Esei ta un regla nober tambe. Vooral esunnan ku no sa e diferensia entre amateur ku profeshonal. Normalmente nan bisa amateur ta karga headgear, pero awor e regel a kambia. Elite ku ta edat, no nivel di teknika, pero edat ku ta diesnuebe bai ariba di hende hòmber no ta usa headgear mas. For de rest tur otro categoria, dus hende homber cu 18 bay abou, headgear, hende muher tur edad, headgear. Wow, basta informacion nos hawe for di nos amigo Marco de Persoy di Aerobox. Reserva 25 di januari, dia di Batico, ta bay tin peleanan cu ta priminti di bira grandi. Pelea femenino na Aruba contra Curaçao. E loke mi tin gana di wak ta e heavyweight cu e super heavyweight ey cu nan ta bay den accion contra dos cu ta biniendo pa nos muchanan. Y nos tin par di pelea di nos muchanan tambe bon, bon, masha bon mes prepara. Boxeo ta start di bon pia trobe aña kinan. Hermano, pabien. Danki. Mi ta kere cu bo tin un par di aña ta bringando cu ta boxeo kinan. Poco poco nos ta mirando e luz. Poco poco. Mi spera aña ki lo bira e aña grandi pa bo. Thank you.